Koroona-eelne aeg ettevõtluses on taastunud. Tallinnas on loodud eelmisel aastal juba üle 12 000 ettevõtte. Praktiliselt olemegi pandeemiaeelse taseme kindlasti taastanud. TalTechi tudengid on maailma tasemel. Teie ees on elektriline veetiivadega surfilaud, mis on ülimalt kompaktne ja mahub isegi seljakotti. Tere õhtus, sõbrad, on teisipäev, 23. mai, TV3 eetris, Tallinna uudised. Ligi 20% Eestis elavatest inimestest sooviksid lähiajal hakata ettevõtjaks. Nii selgus Balti riikides läbi viidud tarbijauuringust. Osalenutest alla poolte aga ei näe, et järgmise 3 aasta jooksul võiksid nad ettevõtlusega alustada või üldse sellega tegeleda. Värskest SEB poolt läbi viidud uuringust selgus, et iga 5. inimene kaalub ettevõtlusega alustamist. 2022. aastal registreeriti Eestis üle 20 000 uue osaühingu. Tallinnas registreeriti mullu ligi 12 000 uut ettevõtet. Praktiliselt olemegi pandeemiaeelse taseme kindlasti taastanud. Kindlasti inimesed hindavad vabadust ja oma aja planeerimist rohkem. Et võib-olla natuke alahinnatakse seda esimest tegevusaastat, mis on alustavel ettevõtjal kindlasti raske. Aga see, et sa saad oma aega planeerida, sa saad valida kliente, et see on nüüd see võimalus, mis paljud inimesed, kes on juba pikalt töökogemust omandanud, on pannud ikkagi astuma oma ettevõtte rada. Kõige enam kaaluvad ettevõtlusega alustamist 30-39-aastased keskmise sissetulekuga eestimaallased. Kõige rohkem ettevõtteid on Eestis registreeritud hulgi- ja jaekaubanduse, mootorsõidukite remondi ning kutse, teadus- ja tehnikaalases tegevuses. Kui vaadata seda, mis nagu igapäevaselne statistika on, et kui uus ettevõtte asutatakse, siis statistika näitab, et esimene valitud või kõige rohkem valitud tegevusala on programmeerimine IT. Eestis on ettevõtteid luua lihtne ja see paistab ka nendest uuringudest välja. Koguni 42% ettevõtlusplaani pidavatest inimestest tõid välja, et nende äriidee on seotud e-poe loomisega. Tallinnas luuakse kõige enam teenustel põhinevaid ettevõtteid. Andmeanalüüs, turundusteenused, personalijuhtimine, finantsjuhtimine on hästi palju kasvanud ka naisettevõtjate pöördumised. Need, kes teevad töötukassa toel oma äriplaani, käivad siin konsultatsioonil, käiakse meie koolitustel ettevõtluspäeval ja samamoodi küsitakse ka igapäevaselt nõu. Kuigi eestimaalaste soov oma ettevõtte rajada on suur, ei näe siiski 47% inimestest, et järgmise 3 aasta jooksul võiksid nad ettevõtlusega alustada või tegutseda. Põhilised põhjused, mida nimetatakse ettevõtlusega mitte alustamiseks, on siis tavaliselt omakapitali puudus või teadmiste ja oskuste puudus. Rohkem kaaluvad ettevõtlusega alustamist juhi ja spetsialisti ametikohal töötavad inimesed, kuid plaani peavad ka päris paljud teenindusvaldkonnas töötavad inimesed. Huvi ettevõtluse vastu on suurem ka lapsehoolduspuhkusel olevate inimeste ning õpilaste ja tudengite seas. Omavalitsused satuvad õige varsti olukorda, kus ei jätku raha linnade ja valdade arendamiseks. Täna kohtuti Tallinnas, et leida lahendusi, kuidas rahastussüsteemi muuta. Kohalikud omavalitsused ootavad põhimõttelisi muudatusi. Tänase kohtumise teema oli kiirustades riigi poolt tehtavad maksusüsteemi muudatused, mis panevad omavalitsused rahaliselt väga raskesse olukorda, kus investeeringuteks lihtsalt raha enam ei jätku. Eesti Linnade ja Valdade Liidu juhatuse esimees Mihhail Kõlvarti sõnul ei toeta omavalitsused riigi kavandatavaid süsteemseid maksumuudatusi, mida ei ole analüüsitud. Riik peab leidma vahendeid, et suurendada tasandusfondi. Teenused, mida omavalitsused inimestele osutavad, on riigi poolt alarahastatud. Ja see probleem ei ole uus, vaid süsteemne ja see võlg riigi poolt omavalitsuste ees iga aastaga kasvab. Lisaks on kohalikele omavalitsustele akuutseks teemaks juulikuust jõustuv hooldusreform, millega tekivad omavalitsustele täiendavad kohustused. Nii Tallinna linn, Tartu linn, Saarema vald, Pärnu linn, Põltsamaa vald, Lääneranna vald, Põhja-Sakala vald, Saue vald, Järva vald, Antsla vald, Rõuge vald kui ka Alutaguse vald on rõhutanud,
et riigieelarves planeeritud rahalised vahendid 2024. aastaks ei kata reformiga kaasnevaid tegelikke kulusid. Ega neile häid soovitusi ei olegi, et sellepärast me olemegi praegu pakkunud välja ühe võimaluse siis tulumaksusüsteemi muutmiseks kohalikele omavalitsustele, et need piirkonnad, kus on see kasv mõnevõrra kiirem ja suurem, et nemad saaksid siis nii-öelda toetada kaudselt siis neid piirkondi, kus on elanikkond vananenud ja tööealise elanike oluliselt vähem. Kuidas peavad vallad siis oma puudujäägid katma? Mida arvata tasandusfondist? Vajadus täiendavaks lisarahastuseks näevad omavalitsusjuhid koolitoidule ning teede ehituseks. Tallinna siluetti on taas hakanud kaunistama kruiisilaevad. Suuremad neist tulevad Saksamaalt ja Euroopast. Ameerika turistid on aga ikka veel ära langenud, sest Peterburgi keegi ei reisi. Sel nädalal külastab Tallinna lausa 7 kruiisilaeva. Tallinna kruiisiterminalis on taas liikumist. Sel nädalal käisid Tallinnas turistid Saksamaalt. Malta lippu all sõitev kruiisilaev Mein Schiff 6 tuli Tallinnasse Gotlandilt ja läks edasi Helsingisse. Was haben wir in Tallinn gesehen? Was haben wir gesehen? Ja, die Innenstadt natürlich, sehr klar Ober- wie Unterstadt. Besonders interessiert haben uns auch die Kirchen, also sehr schön ausgebaut, besonders von innen, sehr, sagen wir mal, luxuriös, um es mal so zu sagen. We saw a very nice town. It was medieval character, but very lively, a lot of friendly people and we had the best weather we can expect it, so very nice. Läänemere kruiisidele pani põntsu COVID ja Ukraina sõda. Euroopa kruiisid on nüüd taastuma hakanud, ent vaeva tuleb näha Ameerika turistidega. Varasemalt oli Läänemere kruiisi üks põhiline pärl, oli siiski Peterburg. Tallinna sadam on kahe kruiisi organisatsiooni, Kruis Euroop ja Kruis Baltic liige. Ja nemad on siis võtnud endale just nimelt Kruis Baltic enne kõike, on võtnud siis sihiks Ameerika reisikorraldajad sellise nokas nüüd koolitamine võib selle kohta öelda, aga ütleme siis harimise, ehk et natukene oleme muutnud just nimelt seda turundamise poolt. Kokku tuleb Tallinna sadamasse tänavu 93 kruiisilaeva. Võrreldes COVID-eelse ajaga on seda ligi 4 korda vähem. Tallinna sadam ennustab, et alles 2025. aastal hakkab kruiiside arv jõudma koroona-eelsele tasemele. Kesknädalal tuleb Norra ranniku kruiisilt Tallinnasse selle suve üks suurimad kruiisilaevu, MCS Fantasia, mis mahutab 3800 turisti. Saaremaale jõuab sel aastal aga 8 kruiisi. Tallinnas toimus täna meeleavaldus Liivalaia ja Pärnumaante ristmikul, et juhtida tähelepanu jalakäijate ohutusele. Jalakäijatel on mure, et ohutussaared ei ole alati turvalised ning roheline fooritsükkel on kohati liiga lühike. Tänase meeleavalduse eestvedaja Imre Treufeldi sõnul on rohelised fooritsüklid Liivalaie ja Pärnumaante ristmikul liiga lühikesed ning ohutussaared liiga väikesed. Kui seal on näiteks lapsi, kes tulevad hommikuti kooli, siin on 7 kooli ümberingi, on seltskond lapsi, tõuklevad, keegi võib sattuda autode ette, autod kihutavad ju vasakult paremalt eest tagant sul mööda, eks ole 60 km tunnis, nad ei arvesta kiiruspiirangutega tavaliselt ja siin on suured magistraalid, nii et võib sattuda autode ette ja sul pole mitte kuskile hüpata ega põgeneda, kui auto juhuslikult vääratab. Ja teema on ka fooritsüklitega, mis sellega on? No lahendus olekski üks võimalik see, et need fooritsüklid teha nii pikaks, et inimene saaks ühe korraga üle tee, et ta ei peaks seal keskel seal ohtlikus kohas ohutussarjel nii-öelda ootama siis. Tallinna Transportiameti liiklusosakonna juhataja Andres Urm möönab, et osad ristmikud ja ohutussaared on välja ehitatud juba mõnda aega tagasi ning ei vasta enam tänastele nõuetele ning muutunud ümbrusele. Suurendada saab need ainult ikka ristmiku täiemahulise ümberehitusega, et seda nagu sükkaste lihtsate lahendustega ei korrigeerida ei ole võimalik. Mis saab fooritsüklitest? Vaatasime veel kord üle enda majas need fooritsüklid ja tegelikult on need nii ära optimeeritud, et need rohkem optimeerida enam suurt ei olegi võimalik. Et kui sa alustad, ootad seda teeületust ja alustad teeületust siin, siis sul peaks tegelikult olema võimalus siin ületada välja arvatud üks koht täies pikkuses siis see tänav ületada. Mis koht see on? Koht on seal samas see nurgapealne saar, mis foori taga pead ootama, kui et see on põhimõtteliselt ainuke koht, kus sa pead tegelikult ootama. Tallinna Tehnikaülikooli tehnoloogia ja surfi huvilised tudengid ehitasid valmis maailma kõige kompaktsema elektrilise surfilaua, mis kokku panduna mahub isegi seljakotti.
Uus surfilaud pakub adrenaliini rohket elamust ka neil puhkudel, mil surfamiseks õiget tuult pole ollagi. Tänane soe ja tuulevaikne ilm lausa meelitab õuaega veetma. Ja kes arvab, et sellise rahuliku ilmaga ei ole võimalik adrenaliini rohkeid surfisõite nautida, see eksib. Sellise elektrijõul liikuva surfilaua on valmis ehitanud 30 TalTechi inseneeria tudengist koosnev meeskond. Elektriline surfilaud ei ole ise küll maailmas midagi erakordset, küll aga on see konkreetne tudengite tehtud veesõiduk teistest omataolistest kaks korda kergema kaaluga. Minu leiutis on siis see veealune osa. Akkud ja kogu elektroonika on siin masti sees, ehk siis see laud saab olla täis puhutav. Ja kogu see asi maub ära seljakotti, 20 kilo kaalub, tund aega saad sõita ja täpselt pares. Kogenud sõitjaid vaadates näib, et elektrilise surfilauaga kimamine nõuab väga head tasakaalu, ehk ka eelnevat surfi kogemust või siis vähemalt professionaali juhendamist. Tegelikuses, nagu ka supilauaga, võib mõningaid baasteadmisi arvesse võttes sellega ka iseseisvalt omas tempos algus teha igaüks. Aleksander, sina lähed esimest korda elus elektrilise surfilauaga sõitma. Kas natukene värin on ka sees? Ma ei tea, kas just värin, aga mul on selline excitement nagu sees, et ma olen elektrirulaga sõitnud ja selliste elektrivärkidega küll, aga ainult maa peal. Ma kukun kindlasti ja ma olen selleks valmis, aga sellepärast ma olen täiesti valmis ja kukkumine ei tee siin haiget. No kas on lahedam kui elektrirula? See on midagi väga, väga teissugust. Ma ei tea, kui ma peaks võrdlema, siis rulaga sa sõidad nagu 2D, aga sellega sa tõused veepinnale, et sa pead nagu lennuk kontrollima kolme suunda. 10 palli süsteemis, kui kõrge on adrenaliin? 12. Kõigil, kel on huvi elektrilise surfilauaga ka ise sõita, saavad seda teha tasuta lainelaua esitlusel sel reedel kelle 5 õhtul kuni südaööni Noblessneris Vambola surfi sadamas. Kohal on ka juhendajad ning pärast jahedas merevees surfamist saab end üles soojendada sadama öödhaussi klaasist saunamajas. Et merd näha, ei pea alati randa minema. Mikkeli muuseumis on välja pandud Eesti esimene meremaalide näitus. Nimelt, Tiit Pruuli kunstikogu tutvustav näitus teeb läbilõike meremaalidest Eesti kunstiloos alates 19. sajandi lõpust kuni tänapäevani. Mikkeli muuseumis avati Eesti meremaalide näitus Purjed heisata. Maailmarändur Tiit Pruuli kunstikogu tutvustav näitus teeb läbilõike meremaalidest Eesti kunstiajaloos alates 19. sajandist kuni tänapäevani. Kirgliku reisi ja meremehena on Pruuli kogu keskmes nii klassikaline meremaal kui ka inimese ja mere kohtumisest kõnelevad motiivid nagu laevandus, kalurikülad ja sadamad. Eesti kunstis on siis, ütleme, klassikalist merevaadet, kus me näeme merd ja võib-olla laeva või natuke randa, on vähem kui selliseid teoseid, mis kajastavad teemat inimene ja meri. Ja võib-olla siin on ka Tiit Pruuli enda huvi, kui purjetaja teda loomulikult huvitab inimene meris. Kahe viimase kümnendi jooksul kujunenud kogu jõuab suurem avalikus ette esimest korda. Pruuli kogus on maale ligi 400, neist jõudis vaatajate ette 75. Meretemaatikal on Eesti kunstnike loomingus kindel koht. On neid, kes on kasvanud üles rannakülades või saartel, aga neidki, kelle armastus mere vastu on kasvanud koos maalimisega. Osad on need, kunstnikud, kelle jaoks meri on eriti oluline, ma ei tea, Richard Uutma ja siis Kaljo Põllul on need mütoloogiline meri. No loomulikult Aili Vint on ju meil kunstnik, kelle eripära ja loomingu põhiolemus ongi meremaalid. Näitus jääb avatuks 15. oktoobrini, mil Tiit Pruuli naaseb järjekordselt Antarktika reisilt. Aga enne reisi 17. juunil on võimalik muuseumis Tiit Pruuli ja teiste ümbermaailma reisijatega kohtuda. Ilmateenistuse prognoosi järgi tuleb lähipäevil kuni 25 kraadi sooja. Samas läheb ilm nädala lõpupoole jahedamaks. Kohe ka Tallinna ilmaprognoosist.
Öösel vastu kolmapäeva selge või vähese pilvisusega sajuta ilm võib olla udu. Õhutemperatuur öösel +9 kuni +11 kraadi. Päeval vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, sooja kolmapäeval kuni 23 kraadi. Öösel vastu neljapäeva vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +8 kuni +10 kraadi. Päeval vahelduva pilvisusega ilm, pärast lõunal sajab hoovihma, sooja neljapäevaks 23 kraadi. Ööl vastu reedet muutliku pilvisusega ilm, vastu hommikut võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur öösel +9 kuni +11 kraadi. Päeval pilves selgimistega ilm sajab hoovihma, võib olla äikest. Soojakraade ootame reedeks 14 kraadi. Pärast lõunal temperatuur langeb veelgi. Head sõbrad, see oli teisipäev, 23. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!